Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen n-gun jat nna shamu shamawt hkawm ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni, MNDAA ni gasat poi matu manoi naw byin nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 8 dap ba, masat 35 dap dung ginra, Mungyang ginwang, Mawhan hte Namsi Yawng lapran kaw mung, July shata 27 ya shani, Jinghpaw mung de mawdaw hte hpyen n-gun jat lung wa ai, Myen hpyen gumshem hpung ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni hkap shingla gasat ai lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Nawng Hpai mare lahta kaw mung, July shata 28 ya jahpawt, hkying 10 manit 10 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hte Kupgang Laknat Lang Rawt Malan Hpyen Hpung, MNDAA ni gasat poi byin ai lam chye lu ai. Munggu Hpawng Seng ginra hta lai wa sai balaman kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt nga ai majaw, MNDAA ni hte shani shagu ngu na daram, gasat poi byin nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap shadam nna, mung shawa ni hprawng yen nga ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt ai lam dingyang naw galaw nga ai rai yang, Jinghpaw mung hte Lahta Sanmung, Mumyit Sinli ga ginra ni hta gasat poi ni matu manoi naw byin wa mai ai nga nna, shawng lam na lit nga ai salang ni tsun maram nga ma ai re.